Bungwe la NEEF limene linakhazikitsidwa ndi cholinga choti lipereke komanso kuthandizira kutukula anthu osiyanasiyana m'magawonso osiyanasiyana limene lakhala likupereka ngongole komanso mwayi wa ngongole kwa chinyamata ndi anthu ena osiyanasiyana. Ndipo bungwe limeneli lakhala likuchita mbali monga zaulimi, kuyambisa mabizinesi a chinyamata komanso kuthandizira mabizinesi omwe adayambapo kale. So bungwe limeneli ndili jama lichula kuti National Economic Empowerment Fund Limited kapena kuti NEEF limene lidayamba mutsogoleri uja wa Dr. Lazarus Mark Cafe chakwera chifukwa poyamba lidali ndi dzina loti MEDEF, ndipo kulowa kwa achakwera adalisintha dzina nkukhalano NEEF. Ndipo mu nthawi lakhala likuchita opaleti kwa nthawi ndithu kufikira pamene Profesa Alpha Peter Mutharika amatenga boma ndi kuyambano kulamulira. Komano malingana ndi kulankhula kwa utsogoleri umenewu ndi bodi yatsopano imene idasankhidwa, adafotokoza kunena kuti kumene ku NEEF anapezako mbwerera zochuluka zimenenso zidathandizira kunena kuti ndalama za nkhaninkhani zitengedwe komanso mosasatana ndondomeko zimene zidapereka chiopsezo kunena kuti ndalama zipakhala povuta kuti achite recover. Komanso chinthu china ndichonera kuti kutsatira ku ndondomeko imeneyi ya NEEF zimamvekanso kuti ma officials angapo amutsogoleri wapita uja adayigwiritsa ntchito ngati njira imodzi yoberako ndalama. So muganizo lofuna kukonza zinthu amenewa a NEEF akhala akuyesera kuchita fix magawo osiyanasiyana. Ndipo monga mukukumbukira ili ndi bungwe limodzi limene lidayamba kuyimisidwa kaye ndi kutsekedwa kwa maoffices awo. Ngati mukumbukira bwino mbuyo mutenda kupatserani video imene tidaonetsa kunena kuti kutsatira kulowa kwa boma la Profesa Alpha Peter Mutharika kumene kudakayikidwa maloko dzikulu kuletsetsa kunena kuti onse amene amagwira kaye ntchito umene kwayambe ayima kaye asiye kupita ku maloko, ndi kuti pali zimene zikufunika kuti zisatidwe komanso kulondolozedwa. Ndipo pomwe timaona kusankhidwa kwa ma board members osiyanasiyana komanso director kumene ku watsopano motsogozedwa ndi amene wa Profesa Alpha Peter Mutharika. So dzulo pamenepo ndi pa 4 February bungwe limeneli la NEEF lapereka chikalata chawo chimene adachilemba kuti chidziwitso komanso kunena kuti uthenga kwa makasitomala omwe sakubwenza ngongole. Ndipo malingana ndi chikalatachi chikufotokoza kuti bungwe la National Economic Empowerment Fund NEEF likuziwisa makasitomala ake onse omwe ali ndi ngongole kuti akupasidwa masiku 50 kapena kuti 60 kuyambira pa 6 February limene ndi mawa lino. Bungweri likufotokoza kuti onse amene adatenga ngongole akuti abwenze ngongole zonse zomwe zimayenera kukhala zitabwenzedwa kalekale. So apitiriza kunena kuti makasitomala akudziwisidwa kuti akalephera kubwenza ngongolezi ngati mwa masiku 60 aperekedwa awa, NEEF izagwiritsa ntchito njira zake zonse zotolera ngongole kuphatikizapo kulanda katundu yemwe anaperekedwa ngati chikole mogwirizana ndi mfundo komanso malamulo a mgwirizano wa ngongole. Ndipo NEEF ikulimbikisanso makasitomala omwe akubwenza bwino ngongole zawo kuti apitirize kubwenza ndi cholinga chakuti zisagwere ngongole zosabwenzedwa zomwe zitha kuchititsa bungweri kugwiritsa ntchito njira zina zokakamiza kubwenza ngongolezi. Ndipo lidapitirizanso kufotokoza kuti bungweri likukumbutsa makasitomala onse kuti ngongole za NEEF kapena kuti MEDEF si mphaso kapena thandizo la ulere. Ngongole zonse zikuyenera zibwenzedwe molingana ndi mgwirizano wa ngongole womwe unachitika pa makasitomala ndi NEEF kapena MEDEF. NEEF ipitiriza kuzipereka kutukula miyoyo ya Malawi pa nkhani ya zachuma komanso kuonetsetsa kuti ndalama zake zikuyendetsedwa bwino kuti Amalawi ambiri apindule ndi ngongolezi. Ndipo apitiriza kunena kuti kwa onse amene akufuna kudziwa zambiri apite ku maofisi a NEEF yomwe ali nayo pafupi kapena kuimba foni pa manambala amene apereka mukalata imene takuwerengerani. Ndipo mukalata yafotokoza kuti anthu onse amene adatenga ngongole koma amene amayembekezeka kufikira date ya lero anayenera kubwenza akuoneka kuti akabwenze. So angongole nthawi zambiri ndi anthu opanda ulemu.
ngati tikwanuko ngati kumadala kwanuko inafikanso imeneyi nkhani yodziwika bwino kwambiri. Dzina la finka kwambiri sili matchukira mu normal conditions. Finka ndi imodzi mwa initiative imene imapereka mwayi kwa anthu kubwereka ngongole, koma zinali zija zoti ukalephera malata ndi zina zotero pa nyumba pako zimaoneka kuti zitha osakhalanso zako. So bungwe la finka lidatchuka kwambiri ndi kulanda katundu zina zotero kamba kuti anthu akulephera kubwenza ngongole. So amene wa NEEF alembanso chikalata chimene akufotokoza kuti aliyense amene akanike kubwenza mwaulemu moti sakufuna yekha kungopita ku maofesi awo kuti akapereka, amene yoyo chilipo chomwe chimuonekere. So sili kudziwa of course angofotokoza kuti agwiritsa ntchito njira zina zimene angagwiritse ntchito potolerera ngongole zawo. Anyways sanaonesere kuti agwiritsa njira yanji kandi njira yobwera kusalanda katundu wa munyumba faiwa kukamba zachikole kumano zitokhala zinthu zina zake zimene ngati ena atayirire kuti bwinadi akuganiza ngati kuti ndalama kusazibweza ndi kubwenza ndi zinthu zofanana atha kuchita regret. Chinthu chinanso chimene achita emphasize ndi chonena kuti afotokoza kunena kuti ndalama za NEEF si zaulere kapena thandizo, ndi ngongole imene munthu ukatenga umayeneka ukabwenze chifukwa cholinga chawo ndi kufuna kufikira anthu ochuluka osati iwewe wekhayi. Sizoti imene watenga ndalama imeneyi ya ku NEEF ndi kuti uganize kuti uthandizikira ndiwe wekhayi, komano iwo cholinga chawo ndi kufuna kuchita distribute kufikira paliponse aliyense apindule. Ndi initiative imene musayewale kuti ndi initiative ya boma, so si initiative ya kwa munthu kuti akufuna apindulisire nzake ocheza naye, koma iyi ndi aboma imene ndi msonkho wa aliyense, inu awo aja so tonse akumema kuti amene tonse tili ndi ngongole zawo tikabwenze. So sili kudziwa kuti amene anyalanyaze komanso kusapereka ndalamazi kuti ziwathera mutani, chifukwa warning ndi aperekedwa yamphamvunso ndi khulupiriro kuti yamveka bwino kwambiri. So in 60 days masiku 60, that is 60 days kuchokera pa 6th February. Yes, ndiye kuti kutsatira mwezi wa maonde winawo mbumino akhale akutseka masiku 60 olandirira ngongole mwa ufulu kwinako izakhalano. Yes, imene njira imene angaganize monga mwakukamba kwawo ndi imene agwiritse ntchito kunena kuti atolere ndalama zawo. Pacha musayewale kuti ndalama zimene zidangongoledwa ku zinali za nkhani tidapereka video ina ake imene tidafotokoza kuti ndalama zochuluka ndithu mabiliyoni amene adabwerekesedwa kwa anthu komanso musasata ndondomeko ndithu, komanso zimene zimaoneka kuti satina ndondomeko zobwenzesera komanso zoberekera ngongole kuti mwina pangakhale tracking yabwino kuti anthuwa ndalama zitetezeke pamene zikupita m'manja mwawo. Fa panali kupereka ndalama zimwe achiperekepereke osakhala ndi trust kuti munthu yemwe tikumpasayi ali ndi kuthekera kuti abwenzi kapena asabwenza komano amangopereka. So amenewa afotokoza kunena kuti mmene abweramo soti abwera kuzachita za masewerawo mu nthawi yachakwera yomweyo, zopusazo kuteyerirako nthawi yachakwera yomweyo imene munkapanga zopusa koma padakali pano tabwera kuzachita za serious, tuzachita za ntchito osati za ndale. So ndi momwe zikhalire monga afotokozera. So ndimafuna nditadziwa komanso kumva maganizo anu amwaka pa zakalata imene abungwe la NEEF tulusa yoyitanisa ngongole ndi ndalama zonse zimene adabwereka anthu kumeneko ku NEEF. Si ndalama zokha, anthu ena adabwerekanso zipangizo za ulimi ngati fetereza ndi zina zambiri zimene anthu adakwanisa kutenga mu nthawi imeneyo, koma chabe kuti mu nthawi imene inkaberekesa NEEF makankhani achina fetereza ndi nyangonso ija pomwenso nyengo inkavuta kwambiri in terms of weather ndi zinthu zotero zinachita mosakhala bwino. Komano no matter what ngongole ni ngongole, sizitengera kunena kuti iweyo utayitenga sina kupindulira kapena ina kupindulira. Ndeno nkhani ndiona kuti tipange machawi tikapereke ndalama ndi momwe zikhalire basi. So through comment section ndimonga ndakamba kale kunena kuti ndimafuna ndidziwe komanso kumva maganizo anu kunena kuti inu mukutipo chani pa nkhani imene NEEF akuyitanisira ndalama zawo. So mu video mtsiku la lero mudali ndine wanu nthawi zonse Mike Thompson, ndipo ngati mwayikonda ndikupemphani kuti musaiwale kuchita like komanso musaiwale kuchita subscribe kuti tithenso kumakupatsirani ena mwa mavideos amene tikhale tikumakukonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel. Bye.